Welcome to the channel NEET Physics Tamil 11th Physics Mechanical Properties of Fluids 15th October 2020. All the best to NEET 2020 aspirants to score high. Question number 10.6. Torricelli's barometer used mercury to measure atmospheric pressure. Pascal அதை போல ஒரு டூப்ளிகேட் பாரோமீட்டரை மெர்க்குரிக்கு பதிலாக பிரெஞ்சு ஒயினை கொண்டு செய்தார். பாஸ்கல் duplicated it using French wine of density 984 kg per meter cubed. அந்த பிரெஞ்சு ஒயினோட அடர்த்தி 984 kg per meter cubed. Determine the height of the wine column for normal atmospheric pressure. இந்த ஒயின் காலத்தை யூஸ் பண்ற போது அதே பாரோமீட்டர்ல இந்த ஒயின் வந்து என்ன ஹைட்டுக்கு அட்மாஸ்பரிக் ப்ரெஷர்னால ரைஸ் ஆகும். திஸ் இஸ் தி டாரிசெல்லிஸ் பாரோமீட்டர். ஸோ இந்த மாதிரி யூடியூப் ஷேப்பில் இருக்கும். இந்த உயரமான எண்டு எவாக்குவேட்டட் பார்ட், இது எக்ஸ்போஸ் டு அட்மாஸ்பரிக் ப்ரெஷர். ஸோ மெர்க்குரி வில் ரைஸ் அப்வார்ட்ஸ். திஸ் ஹைட் இஸ் 76 சென்டிமீட்டர். ஸோ திஸ் இஸ் ஸ்கீமேட்டிக் வியூ. ஒரு கண்டெய்னரில் மெர்க்குரி இருக்குது. ஒரு எவாக்குவேட்டட் டியூபை பாட்டமை க்ளோஸ் பண்ணி இதில் வச்சுட்டு பாட்டமில் இருக்கிற லிட்டை ரிமூவ் பண்ணிட்டோம்னா மெர்க்குரி வில் ரைஸ் அப்வார்ட்ஸ். ஏன்னா இங்கே அட்மாஸ்பரிக் ப்ரெஷர் ஆக்ட் ஆகுது, இதில் வேக்யூம் ஜீரோ ப்ரெஷர், அதனால் மெர்க்குரி வில் ரைஸ் அப்வார்ட்ஸ். ஸோ இந்த அப்வார்டு ரைஸ் ஆன பிற்பாடு இது என்ன ஹைட்டில் இருக்குதுன்னு பார்த்தோம்னா இந்த கண்டெய்னரில் இருக்கிற மெர்க்குரி லெவலில் இருந்து 760 mm ரைஸ் ஆகியிருக்கும், ஆர் 76 சென்டிமீட்டர் ரைஸ் ஆகி இருக்கும். ஒரு அட்மாஸ்பியருங்கிறது 1.01 × 10⁵ நியூட்டன் பர் மீட்டர் ஸ்கொயர் ஆர் பாஸ்கல். சிம்பிளி 10⁵ பாஸ்கல். With mercury in barometer, the mercury level will be 76 centimeter. This indicates one atmospheric pressure. This atmospheric pressure PA is H rho g. This is in terms of the liquid column. H is height of the liquid column, rho is its density, g is acceleration due to gravity. Therefore, H equal to P atmosphere divided by rho g. P atmosphere is 10⁵. 1.01 1 எடுத்துக்கலாம். Divided by 984 × 9.8. This becomes equal to 10.5 meter or 1050 centimeter. This is about 138 times the height of the mercury barometer. Question number 10.7. A vertical offshore structure is built to withstand a maximum stress of 10⁹ Pascal. Offshore structureங்கிறது ஷோர், கரையில் இருந்து கொஞ்சம் தூரம் தள்ளி கடலுக்கு உள்ளே இருக்கிற ஸ்ட்ரக்சர். ஸோ இது வந்து கரையிலிருந்து தள்ளி இருக்குது அண்டு இட் இஸ் டீப் இன்சைடு தி சி. Is the structure suitable for putting up on top of an oil well in the ocean? ஸோ ஓசனில் ரொம்ப டீப்பாக போக போக பாட்டமில் லேண்ட் ஏரியா வரும். இந்த லேண்ட் ஏரியாவில் இருக்கிற ஆயில் வெல் மேலே, தட் இஸ் எண்ணெய் கிணறு மேலே இந்த ஸ்ட்ரக்சரை வந்து வச்சோம்னா இந்த இடத்துல இருக்கிற ஹைட்ரோஸ்டாட்டிக் ப்ரெஷர் டியூ டு திஸ் சி வாட்டர் காலம் இந்த ஸ்ட்ரக்சர் தாங்குமா? Take the depth of the ocean to be roughly 3 km and ignore ocean currents. ஸோ இந்த டெப்த்தை வந்து 3 கிலோமீட்டராக எடுத்துக்க சொல்கிறாங்க. ஓசனில் இருக்கிற வாட்டர் கரண்ட்ஸோட எஃபெக்டை இக்னோர் பண்ண சொல்கிறாங்க. ஸோ திஸ் இஸ் தி ஒன் டைப் ஆஃப் ஸ்ட்ரக்சர் இன் ஆப்ஷோர். ஸோ இது வந்து வாட்டர் லெவலில் இருந்து 3 கிலோமீட்டர் டெப்த் வரைக்கும் இருக்குது. ஸோ இந்த இடத்துல 3 கிலோமீட்டர் ஹைட்டுக்கு இருக்கிற வாட்டர் காலத்தோட ப்ரெஷர் ஆக்ட் ஆகும். அந்த ப்ரெஷரை வந்து தாங்குற அளவுக்கு இதோட ஸ்ட்ரென்த் இருக்கணும். ஆன்சர்: த ஸ்ட்ரக்சர் ஷுட் வித்ஸ்டாண்ட் ஹைட்ரோஸ்டாட்டிக் ப்ரெஷர் டியூ டு 3 கிலோமீட்டர் ஹை வாட்டர் காலம். ஸோ இந்த பாட்டம் மோஸ்ட் பார்ட் வந்து சி லெவல்ல இருந்து 3 கிலோமீட்டர் டீப்ல இருக்கிறதால இந்த இடத்துல வந்து 3 கிலோமீட்டர் ஹைட் வாட்டர் காலத்தோட ப்ரெஷர் ஆக்ட் ஆகும். which exerts a pressure equal to 3 km வந்து மீட்டரா மாத்தியாச்சு 3000 into sea water ஓட density 1030 kg per meter cubed into g acceleration due to gravity 9.8.
This becomes equal to 2.94 into 10 power 7 Pascal. This is much less than its maximum strength, which is 10 power 9 Pascal. So 3 kilometer deep la irundhalum inda sea water kudukra pressure vandu only 2.94 into 10 power 7 Pascal, whereas the structure oda maximum strength 10 power 9 Pascal. Adanala this can easily withstand the water pressure there. Therefore, this is suitable. Question number 10.8. A hydrostatic automobile lift is designed to lift cars with a maximum mass of 3000 kg. A hydrostatic automobile lift இருக்குது. இது வந்து designed to lift a car of maximum mass 3000 kg upwards. The area of cross section of the piston carrying the load is 425 cm square. இதுதான் அந்த piston carrying the load or mass of the car. இதோட area 425 cm square. What maximum pressure would the smaller piston in the piston have to bear? So இந்த காரை வந்து upward push பண்ணணும்னா இந்த smaller pistonக்கு வந்து எவ்வளவு pressure வந்து கொடுக்கணும்? The smaller piston should apply a pressure equal to weight of the car divided by area of piston pushing the car up. So weight of the car, that is 3000 kg into g divided by area of this piston. This is also pressure due to car's weight on the larger piston. So இது வந்து nothing but pressure on this piston due to car's weight. This is equal to 3000 into 9.8 divided by 425 into 10 power minus 4 meter square. இது வந்து centimeter square. இதை meter square மாத்தி இருக்கும். This becomes equal to 6.92 into 10 power 5 Pascal. This is also pressure due to car's weight on the larger piston. So this pressure is to be applied on the smaller piston, and this pressure will be pressure acting on this large piston due to car's weight. All the best once again to NEET 2020 aspirants to score high. Tomorrow I am sure all of you will be very happy. Thanks for watching. Please subscribe and get more videos. Face the NEET physics exam confidently.